Frigidaire 2, Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre üretilmiş ve onaylanmış güvenilir bir soğuk zincir termometresidir. 2 ile 8 derece sıcaklık aralığında hassas sıcaklık ve soğuk zincir takibi yapar. Sıcaklık değerleri belirtilen aralıkların dışına çıktığında alarm verir. Ekranından 30 günlük, bilgisayarınıza bağlayarak 60 güne kadar geriye dönük sıcaklık kayıtlarını kontrol edebilirsiniz. Veri güvenliği ve ölçüm hassasiyeti sebebiyle Frigidaire pil değiştirilemez olarak tasarlanmıştır. Frigidaire ürününü yetkili satıcı Medicalista.com'dan bulabilir, ürünlerimizle ilgili aklınıza takılan tüm sorularımız için uzman müşteri temsilcilerimizle görüşebilirsiniz. Babe, I've been missing your touch.